أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم तुम हरगिज नेकी को पा नहीं सकोगे यहाँ तक कि तुम उन चीज़ों पर खर्च करो जिनसे तुम मोहब्बत करते हो और तुम जो कुछ भी खर्च Bu करते ayet-i kerimede Allah-u Teala हो अल्लाह उसको açıkça bildirmektedir ki takvanın en yüce seviyesi ancak siz Allah-u Teala'nın rızası için, onun rızasını kazanmak için हासिल होते हैं harcadığınızda जब तुम orada sevdiğiniz şeyleri harcayacaksınız. Bunu açıklayarak bir yerde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam जिससे तुम मोहब्बत कर şöyle buyurmuştur. इसकी वजह Gerçek takva size kurtuluşu edilir. फरमाया Ta ki siz elinizdeki Allah-u Teala'nın yolunda harcamadıkça o varlığınız हरगिज पा नहीं सकते sizin için çok sevgilidir. Başka bir yerde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam वो माल siz वो चीज़ें खर्च करो zenginliği, malı sevmeyiniz. Çünkü Allah-u Teala कि माल के साथ मोहब्बत नहीं चाहिए buyurmaktadır. आता है Yani sevdiklerinizi harcamadıkça siz takvayı edinemezsiniz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam lüzumsuz şeyleri harcamak sizi, o kişiyi takvaya ulaştıramaz. Takva kapıları çok dardır. Bunu tamamen anlamak gerekir. Lüzumsuz şeyleri harcamakla o नेकी का दरवाज़ा takva kapısından giremezsiniz. बस ये अमर जहन नशीन कर लो कि नकम्मी चीज़ों के खर्च करने से कोई Çünkü दाखिल नहीं हो सकता Kur'an-ı Kerim'de de belirtildiği gibi siz size çok sevgili olan, çok sevdiğiniz şeyleri harcamadıkça तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू Allah-u Teala'nın sevgilisi olamazsınız. तक अजीज से अजीज Eğer zorluğa से प्यारी चीज़ göğüs geremiyorsanız ve उस वक्त तक मोहब्बत gerçek और अजीज होने का दर्जा नहीं मिल सकता takvayı edinemezsiniz. O zaman अगर तकलीफ उठाना nasıl amacınıza ulaşabilirsiniz? Eğer zorluklara, acıya katlanamazsanız, और हकीकी नेकी sahabeler bu yüce seviyeye öyle mi ulaşmışlardır? कामयाब और बामुराद Dünyada yücelmek için insan ne kadar çok çalışır? Alelade işler için ne kadar çalışır? Bu size bir huzur bile sağlamaz. दुनियावी Dünyevi yüceliği elde ederseniz, कदर अखराजात bundan huzur bulmazsanız fakat bunu insan elde eder. Unutmayın ki radıyallahu anhum'un Allah Teala onlardan razı olmuştur. O size huzur ve barış verir. Bu öyle sahabeler bunu kolay mı elde etmişlerdir? Eğer bir gayret sarf etmeden Allahü Teala'nın rızasını elde etmek için gerçek mutluluk siz geçici olarak zorluklar ve acılara katlanmadıkça
bunu elde edemezsiniz. Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için zorluklara dikkat etmezler yoldaki. Bunlar kalıcı değildir. Müminin gerçekten elde ettiği nur bu zorluklara ve acılara, kalıcı olmayan bu zorluk ve acılara hiç dikkat etmeden Allah rızasını kazanmak için çalışırlar, çaba sarf ederler. Bu Allah-u Teala'nın lütfudur ve her Ahmediye bunu lütfetmiştir Allah-u Teala. Bunu anlamak ve tamamen öğrenmek gerekir. Zenginliklerini, parasını din yolunda harcayanlar Allah rızası için başka ihtiyaçları olmasına rağmen çok geniş olarak Ahmediye Müslüman cemaatinde kendi zenginliklerini din için harcarlar ve dini gayretler için harcarlar. Yüzlerce, binlerce örneği vardır bunun. Kendi ihtiyaçlarını bir tarafa koyarlar ve dini amaçlar için fedakarlık yaparlar. Bugünlerde gördüğümüz gibi dünyanın mali durumları genel olarak gittikçe daha da kötüleşmektedir. Özellikle geri kalmış ülkelerin durumu daha da kötüdür. Yalnız onlar değil, gelişmiş ülkelerdeki durum da aynıdır. Çünkü artık onlar eskisi de olduğu gibi her türlü şeye çabucak erişemezler. Şimdi dünyadaki savaşlar, Avrupa'daki Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş dolayısıyla Avrupa'daki durum daha da kötüleşmektedir. Gelişmekte olan ülkeler bundan daha da zarar görmüşlerdir. Bu ülkelerin politikacıları çöküntüye uğramışlar ve hatta daha da kötüleşmişlerdir. Bütün bunlara rağmen Ahmediler devamlı olarak mali fedakarlıklarda ileri gitmektedir. Maddi bir kişinin gözünde bu çok zordur bunları anlamak. Gerçekten dini güçlü olanlar bu fedakarlıkları yaparlar çünkü bunun sonucu nimetlerin meyvesini Allah-u Teala'nın lütfuyla elde edeceklerdir. İlk Cuma hutbemde bildiğiniz gibi Kasım ayında Tahrik-i Cedid'in yeni yılı ilan edilir. Şimdi ben bununla ilgili olarak Tahrik-i Cedid'le ilgili olarak olaylardan bahsedeceğim. Sadır Lajna Tahrik-i Cedid'e dikkatlerimizi çekmemi istemiştir. Hanımlar bana yazdı toplantılarda Tahrik-i Cedid'e dikkatlerin çekilmesini istendi. Bu toplantı orta sınıf toplantısıydı. Ben biraz utanmıştım ve tereddütlüydüm. Nasıl olur da onlara onu duyurmaktayım? Çünkü onlar çok fedakarlık yapmaktadırlar. Çünkü bana ricada bulundular. Sonra bunun yerine getirmem gerekirdi. Öyle hayret ettim ki baktığımda kadınlar nasıl birbirlerini geçmeye çalışmaktadırlar fedakarlıkta. Ben gerçekten utandım. Daha düşük gelirde olanlar daha fazla fedakarlık yapmaktadırlar ve insan zengin olan bile bunu hayal bile edemez. Mücevherleri veya diğer mallarını feda etmektedir. Vekil-i Mal evvelin raporuna göre listeler listesi sayfa sayfa hanımların mücevherlerini verdikleri yazılmaktadır. İkinci Halife Hazretleri Tahrik-i Cedid'i ilan ettiğinde oradaki ihtiyaçları, gerekli olan şeyleri yazmaktaydı. Fedakarlıklar kadınlardan yapılmalıdır. Çok az mücevher yapıp fedakarlık yapmaları gerekirdi. Ben inanıyorum ki yapılan mücevherler fedakarlık olarak verilmişti. En büyük fedakarlık mücevher yapmamaktaydı. Zaten vermiş olduğunuz bir şeyi bir daha vermek çok zordu. Ahmediler o zaman 2. Halife Hazretleri zamanında
devamlı fedakarlık yapmışlardır. Bu o günden bu yana devam etmektedir. Bir ülkede değil, Batı ülkelerinde bile e, kadınlar mücevherlerini ortaya koyarlar çanda olarak ve yeni mücevher yaparlar ve hala tatmin olmamış daha da fazla vermektedirler Allah Teala'nın yolunda. İkinci halife Hazretlerinin de söylediği gibi onlar sonsuz mutluluğu elde etmek isterlerdi. Bu fedakarlık yapılmaksızın olmaz. Birçok kişi vardır, çok fakirleşmişlerdir. Onlar bu fedakarlığı yapmak için çok zorluk çekmektedirler. Allah-u Teala onlara hemen karşılığını verir. Ne kadar onlar fedakarlık yapmışsa Allah-u Teala onlara nice nimetler verir ki hayret edilir. Bunlarla ilgili olarak ben olaylardan bahsedeceğim. Onun yanında bütün zengin insanlara da söylemek istiyorum ki bundan ders çıkarmalıdırlar. Onlar kendi standartlarını yükseltmeleri gerekir. Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri bir cuma hutbesinde biz böyle fakir insanları görmekteyiz. Hatta onlar gelirlerinin %45'ini çanda olarak vermektedirler. Zengin kişiler buna karşın %1 verirler. Fakir olmalarına rağmen %100 gelirlerini verirler. Bazı zengin kişiler sadece %1'ini verirler gelirlerinin. Belki zengin kişinin verdiği %1 ödeme fakirlerinkinden daha fazla olabilir ama fakir kişilerin verdiği seviye bakımından onlardan daha yücedir. Onun için zengin olan kişiler kendilerini analize etmeleri gerekir. Unutmayınız ki Allah-u Teala sizden borç istemektedir. Kur'an-ı Kerim'de o sizin verdiğinizin karşılığı olarak 70 kere daha da artırır. Size bunlardan bahsedeceğim. Allah-u Teala'nın nimetlerin nasıl onlara indiğini göstereceksiniz. Guinea-Bissau Afrika'da bir ülke. Orada bir kişi, Mahmud sahip denilen bir kişi, motosiklet tamircisiydi. Bizim misyonerimiz Tahrik-i Cedid duyurusunu yapmıştı. O zaman cebinde ne kadar parası varsa onu Tahrik-i Cedid için vermişti. Sonra eve geldiğinde birisi para istemişti. Gelini gelerek ondan para istemişti bu kişiden. Gelini ne sabırlı ol dedi. Gelini gitti ve üzülüyordu. Bu parayı nasıl yerine koyacaktı? Onu hükümet görevlilerinden birisi telefon ederek ofisine çağırdı. Gittiğinde dedi ki ona sen geçen sene bizim motosikletleri tamir etmiştin. Sana gerekli olan parayı vermemiştik. Şimdi bu parayı al. 1900 sifalık çek verdi. Mahmut Bey bunu alır almaz derhal evine gitti ve gelinini ve diğer evdekileri çağırdı. Bakın dedi. Bunlar Allah-u Teala'nın yolunda harcamaktan dolayıydı. Ben bunu hiç beklemiyordum fakat Allah-u Teala bunu bana lütfetti. Fiji'den misyoner şöyle yazıyor. Eşbak sahiplerinden bir kişi vardı. Yolculuk esnasında geçen sene verdiğim Tahrik-i Cedid ile ilgili olarak hutbeyi dinlemişti ve orada yapılan fedakarlıklardan da bahsetmiştim. Bu olaylar beni son derece etkiledi. Yolculuğum esnasında Tahrik-i Cedid sekreterine telefon ederek benim Tahrik-i Cedid'imi 2 misli arttırın dedim onlara. Bir kişi rapor hazırlıyordu. Bu raporda onun gelirinin 2 misli arttığını yazmıştı. Ona dedi ki bu benim kendi gayretimden dolayı değil. Allah-u Teala'nın bana verdiği bir lütuftur. Çünkü ben çandamı 2 misli arttırdım. Moskova'dan misyoner şöyle diyor. Müslen Kölülye sahip. Kırgızistan'dan kendisi.
14 yaşından itibaren Moskova'da yaşamaktadır. और उस दौरान सफ़र गाड़ी चलाते हुए सेक्रेटरी तारिक को फ़ोन किया Daha önce कि चंदा दुगना कर çanda öderdi. Bir yıl önce करते हैं benim Cuma hutbemi dinlediğinde mali fedakarlıkla ilgili olarak bu onu etkiledi ve महीने की 2 गुना मुनाफा böylece ben de buna बल्कि मैं अल्लाह ताला के फजल से bu mali fedakarlıkta bulunacağım. Her günkü gelirini %10'unu mali fedakarlık olarak gönderdi. Bazılarını çanda olarak, bazılarını da sadaka olarak vermişti. 14 साल से ये मॉस्को में मुकीम है Bu onu yıllarca devam etti. Misyoner başka bir yere tayin edildiğinde o माली कुर्बानी की तरफ तवज्जो करते थे तकरीबन एक Kırgızistanlı olan kişi ilk sorusu şöyleydi. माली कुर्बानी Ben mali fedakarlıklarıma onu devam ettirebilir miyim? İşte bu bir evrimdir adeta. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam insanlara çanda vermeyi yerleştirmiştir kalplerinde. Tanzanya Amiri cemaatin Suvagi denilen cemaatte चंदे की आमद भिजवाना शुरू कर दिया Muhammed Sani sahip सदक़े में था और बाकी चंदे çalışmaktaydı fakat mali kayıpları vardı. Çalıştığı şirketin mali zararları dolayısıyla orada herkesin maaşından kesinti yapılacağı duyulmuştu. Bunu duyunca son derece üzüldü. Tahriki Cedid'in ödenmesinin son ayıydı. जिस तरह मैं अदा करता था उतना जारी रख सकूंगा Misyoner onu aramış ve o zorlukları kendisine bildirmişti. Esasen problemleri söylememiş fakat tamamen Allah Teala'ya güvenmişti. Ertesi gün कि अमीर साहब लिखते हैं şirket sahibi onu aramış ve onun maaşından bir kesinti yapılmayacağını söylemişti. Diğer çalışanların maaşlarından kesinti yapılacağını fakat kendisinin yapılmayacağını söylemişti. Ben tahrik Cedid çantamı ödediğimden dolayı bu gerçekleşmişti. Malawi yine bir ülke. Mançurki alanında yaşlı bir kişi vardı. Çiftçilik yapardı. Böylece hayatını geçirirdi. Tahrik-i Cedid için söz vermişti ama bunu yerine getiremiyordu. Yıl sonunda ona hatırlatıldığında ödemesi için eğer sözünü yerine getirmeyen kişiler borcunu ödemesi gerekir. Onun için gayret sarf etti. Daha da fazla iş alırım diye böylece öderim. İşine rağmen çok sıkı çalışmasına rağmen yapamamıştı. Bir gün asır namazından sonra evine döndü ve torunu 45 bin yerel parayla ona para verilmişti. Çok mutlu oldu ve tekrar aceleyle misyonere gitti ve Allah Teala'ya şükrederek kendi borcu olan çandasını ödemişti. Fakir insanlar bile bu parayı nasıl ödeyeceklerini düşünürler. Tanzanya emiri Şengen cemaatinde Meryem Hanım diye bir hanım vardı. O misyonerden telefon aldım. Dikkatimi Tahrik-i Cedid'e çekmişti. O anda 10.000 şiling vardı evimin ihtiyacı için. Hepsini verdim. Allah Teala aynı gün nasıl olduysa 100.000 şiling bana tesis etmişti. Bu da sırf çandayı ödememden dolayıydı. Yine Besao'da Yeni Ahmedi Osman Bey çok mali zorlukları vardı hayatında. Ne işi yapmışsa doğru dürüst kazanamıyordu ve bu nedenle uykuları kaçıyordu. Bir gece
rüyasında bir ses duydu. Osman bütün çantalarını doğru dürüst devamlı olarak öde diyordu ona. Sabahleyin misyonere gitti. Akşam gördüğü rüyada. Misyoner Tahrik-i Cedide ve diğer çantalara dikkatini çekti ve ondan sonra Osman Bey listesini yaptı bütün çantaların ve devamlı olarak ödemeye başladı. Osman Bey bunları devamlı olarak ödemeye başladığımda Allah Teala bütün işime nimetlendirdi ve bütün evdeki problemlerim de gitti. Kesin olarak inanıyorum ki bu Allah Teala'nın yolunda çanda ödememden dolayıydı. Bu Allah Teala'nın Ahmedilere verdiği bir lütuftur. Allah Teala'nın bunlara ihtiyacı yoktur. Bakın yeni Ahmedi'nin durumuna bakın. Allah Teala bunu sadece size mükafatlandırmak için yapar. Avustralya'dan Kamran sahip misyoner, orada bir hadım 10 yıldır çanda ödemiyordu. Ben ona bunların mali fedakarlıkların nimetlerini anlattım. O çanda ödemeye başladı ve Tahrik-i Cedid de, Vakf-i Cedid de ödemeye başladı. Birkaç gün geçti. Bana telefon etti ve iş yerinde terfi edildiğini söyledi. Bu kesinlikle Allah-u Teala'nın yolunda yaptığım fedakarlıklardan dolayıydı. O 10 yıldır gevşek davranıyordu ve şimdi asla bir daha gevşek davranmayacağım diyordu. Gambiya'da Nemmina denilen bir köy vardı. Osman Bey denilen bir kişi vardı. Tahrik-i Cedid sekreteri köyü ziyaret etti ve orada duyuru yaptı. Esas olarak burada sadece mali fedakarlık yapmak değil, bilginizi arttırmak ve mesajı da yaymaktır demişti. Tahrik-i Cedid'i ödeyenler bunu ödemekle bütün işlerinin bittiğini zannetmesinler. Dini bilgilerini arttırıp tebliğ alanına da girmeleri gerekir. Ben Hudam'dan, Ensar'dan söz aldım ve bütün bu sözleri gözlerinin önünde bulundurmaları gerekir. Tebliğ alanında ileriye gitmeliyiz. Sadece mali fedakarlığı yapmakla sizin amacınız bitti demek değildir. Tahrik-i Cedid'in amacı tebliğ yapmaktır. Ve tebliğ mesajı yaymak ve işte onun için bu başlamıştır. Son derece etkilendim. Sadece biat etmekle kalmayıp Ahmediye cemaatine girmeye karar verdim diyordu. O arada daha henüz biat etmemiştim. Fakat Tahrik-i Cedid'in amacını öğrendim ve böylece Ahmediye cemaatine girmeye karar verdim. 150 delasi söz verdim ve bunu Tahrik-i Cedid'e verdim. Bu mali fedakarlığı verdikten sonra bir huzura kavuştum ve şimdi İslamiyet'in mesajını Ahmedi olmayanlara ve Müslüman olanlara da tebliğ ediyorum ve devamlı mali fedakarlıklarda bulunuyorum. Gambiya'dan bir hanım, çandamı ödemeye başladığımdan bu yana hem kendimde hem de çocuklarımda büyük bir değişiklik gördüm. Allah-u Teala benim bütün ihtiyaçlarımı karşılıyordu. Allah-u Teala'nın yolunda harcamakla onun nimetlerini kazanıyor ve yığıyorsunuz. Guinea-Conakry, Afrika'da bir ülke. Yerel misyoner Kemara sahip yazıyor. Tayin edildiği köyde Tahrik-i Cedid için duyuru yapıyordu. Yeni Ahmedi olan birinin hanımına da bunu duyurduğunda o cebinden parasını çıkartarak Allah'ım bunu senin yolunda harcıyorum. O yeni Ahmedi'ydi ve uzak bir yerdeydi. Yerel misyoner orayı ziyaret edip geri döndüğümde 5000 yerel parayı veren hanım mutlu olarak bana Allah-u Teala ile bugün yaptığım pazarlıkta çok büyük kar ettim dedi. Siz gittikten sonra akrabalarımdan birisi 80.000 currency bana verdi.
Bu verdiğim fedakarlıktan kat kat fazlaydı. Gine Kına Kara'yı yerel misyoner şöyle diyor Canip sahip. Tahrik-i Cedid duyurusunda bir köyü ziyaret etmiştim. Kuntaya. Oraya vardığında Tahrik-i Cedid almak için Yeni Ahmedi 30.000 frank verdi ve söz verdi. Ve ona hatırlatmada yapılınca bugün 30.000 bütün evimin ihtiyacı için var cebimde. Onu Allah Teala'nın rızası için veriyorum. Ertesi günü bana telefon ederek Allah Teala benim fedakarlığımı kabul etti. Birkaç saat çandamı ödemiştim. Benim oğlum 30.000 göndermişti evimin ihtiyacı için. Allah Teala benim dinimi güçlendirdi ve Ahmediye cemaati aldığı çantaları yine Allah Teala'nın yolunda harcamaktadır. Kazakistan'dan devamlı çanta veriyordu. Şimdi işinden çıkartılmıştı. İşsiz kalmıştı. Birkaç aydır işsizdi ve parasını ilaca harcıyordu. Ertesi gün yolda yürürken kredi kartımı çekeyim dedi. Artık kredi kartımda bir şey kalmamıştır harcamak için. Hala bakayım dedim. Baktığımda hayret ettim. 190 bin vardı. Hayret ettim. Allah-u Teala'ya şükrettim. Bana söylemeden şirketim beni işimden çıkarttığı için para koymuştu hesabıma. Bunun nedenini sorduğumda benim çok dürüst bir insan olduğumu ve bu nedenle güvenilir bir kişi olarak hesabıma söylemeden para yatırmışlardı. Allah Teala'ya şükrettim ve bana söylemeden çalıştığım şirket hesabıma para koymuştu. Onun nedenini sorduğumda benim dürüstlüğümden ve güvenilir olmamdan dolayı bana hediye verilmişti. Bu da devamlı olarak Tahrik-i Cedid'i veya çandamı ödemekten dolayıydı. Malezya'dan Bakra sahip benim kişisel olarak deneyimde 2016-17'de 1000 Tahrik-i Cedid sözü vermiştim. Fakat mali durumum nedeniyle onu ödeyememiştim. Ve çok üzülüyordum ve ben nasıl bunu ödeyeceğim diye düşünüyordum. Fakat emindim bunu ödeyeceğime. Allah-u Teala'ya dua ettim. Benim niyetim iyidir. Eğer gerçekse cemaat, hiç şüphesiz Allah-u Teala bana kolaylık sağlayacaktır. Tahrik-i Cedid'i bir gün önce iş yerimden 1000'lik bir para aldım. Eve giderek yerel parayla Tahrik-i Cedid'i ödedim. Bu olaydan sonra imanım ve inancım arttı. Allah-u Teala'nın yolunda yapılan harcamalar, din için yapılan harcamalardan dolayı o kişinin imanı artmış ve inancı da artmıştı. Yapılan kolaylıktan dolayı. Almanya'dan bir kişi fabrikamda olumsuz mali çöküntü vardı. Bu benim maaşımı da etkilemişti. Maaşım da azalmıştı. Tahrik-i Cedid'le ilgili olarak seminer dinledim ve kalbimde Allah-u Teala'ya söz verdim. 5.000 euro vereceğim ilave olarak dedi. Ayrıca bana da yazdı dua için. Kendisi de dua etti. Allah-u Teala ona nimet verdi, nimetlendirdi onu. Tahrik-i Cedid'i ilk ödediğinde
geri kalan miktarı ödeyebilmek için dua etmeye başladı. Yeni şirketinden bir telefon aldı. Bana işini bırak, sana 1000 euro daha fazla vereceğim diyordu. Bunu düşünmeye başladım çünkü ben yeni şirkette çalışıyordum. Sen işini bıraktın çünkü 3 ay her ay 2000 bonus sana ödeyeceğim. Ayrıca cuma, cumartesi, pazar günleri de izinli sayılacaksın. Allah Teala'nın lütfuyla Tahrik-i Cedid ödememden dolayı sadece gelirim artmakla kalmayıp ayrıca devamlı olarak cuma namazlarını kılabilecektim. Fil dişi sahillerinden misyoner yazıyor. Tahrik-i Cedid'i elde etmek için bir köye gittim. Orada yaşlı bir kişi vardı. Çok fakirdi. Mali durumu son derece düşüktü. Ancak 200-300 frank verse bile o çok büyük bir paraydı. Kişi eve gitti. Sadece kendi parasını değil, ayrıca oğluyla beraber geldi. Sen de bunu ver dedi. O 2000 frank, oğlu da 500 frank verdi. Bu Allah Teala'nın yolunda harcamak ve mal sevgisini feda etmektir. Senegal, Afrika'da bir ülkedir. Yerel misyoner Muhammed İncai sahip şöyle diyor. Çok fakir ve samimi bir Ahmedi. Hanımı çok yaşlı ve doktordur. 15.000 frank alıyordu. Birisi dışarıya çıkarak borç para almak için dışarıya çıktı. Yanında oğluyla beraber oğluna da bir miktar para ödemesini söyledi. O 2000 frank ve oğlu da 500 frank verdi. Bu esas olarak kendi kapasitesine göre çok fazla büyük bir paraydı. Bir kişi telefon ederek kendisine bir yatak hazırlamasını istedi. 1500 sifayı benim hesabıma aktardı ve hanımım iyileşince geri kalanını vereceğim dedi. Eczaneye gideceği yerde misyon evine gitti ve misyoner Tahrik-i Cedid'le ilgili olarak konuşuyordu. Fakat kendisine hiçbir para ödemediği için bu kalbini çok rahatsız etti. Kendisine 5000 frank sifa verdi ve bunu Tahrik-i Cedid için veriyorum dedi. Ben sadece gerekli olan ilacı alacağım. O misyoner evinden çıktı. Daha eczaneye girmeden telefon aldı. Kişi bana yatak yapın, 5000 sifa vereceğim ve hanımın iyileşince o zaman geri kalan parayı vereceğim dedi. Eczaneye gideceğine misyonere geldi ve bütün olayı misyonere açıkladı ve Çanda'nın nimetinden dolayı Allah Teala özellikle hatta daha fazla para aldı. Senegal'de yine yerel misyonerin anlattığına göre çok samimi bir kişi, wagon sahip, 10.000 sifa söz verdi Tahrik-i Cedid. Tahrik-i Cedid'in sonunda diğer hepsini vereceğim. O kadar param yok ama üzülme dedi ona. Bu zaman gelmeden önce hatta ben onu vereceğim dedi. Elbiselerimi satsam bile vereceğim. Birkaç gün önce misyoner geldi. Lütfen Tahrik-i Cedid'i al dedi. Dün çocuğum, kızım bana ummadığım bir parayı verdi. Onun için Tahrik-i Cedid'i ödeyeceğim.
Ahmediye Müslüman cemaatinde öyle kişiler vardır ki başka şey de hiç düşünmezler. Niger Ahmediye Müslüman cemaati emiri yerel bir misyonerin hanımı, evde çalışan bir hanımdı. Hiçbir geliri yoktu. Misyoner Tahrik-i Cedid için alırdı, öderdi. Hanımı ben vereceğim dedi. Benim yerime kocam vereceğine ben ödeyeceğim. Misyoner bunu nasıl vereceksin dedi. Ben inanıyorum ki Allah Teala benim fedakarlığımı yerine getirecek ve gerçekten öyle oldu. Birkaç gün sonra geçmişti ki bir hanım geldi. Bitişik köyden. Eğer dikiş yapmayı biliyorsan elbiselerimi dik dedi. Sana peşin olarak 3000 sifa vereceğim. Bunu hemen Tahrik-i Cedid'e ödedi. Bundan sonra öylesine işi açıldı ki o verdiği Tahrik-i Cedid sözünü kolaylıkla yerine getirdi. Tahrik-i Cedid başladığında kadınlar Müslim Aud'a yazarak siz 5 rupi ödeyin diyordunuz. Bu kadar biz daha fazla veririz dediler. Bu arzu hala o gün görülen bu arzu hala bugün de görülmektedir. Binlerce mil uzaklarda yaşayanlar, zamanın halifesinin sözünü dinleyenler bazen dili de bilmektedirler. Samimiyetle birbirlerini geçmektedirler. Muallem Senegal'den yazıyor. Tamaganda cemaati Saidi sahip. Onun çiftlik hayvanları vardı. O nedir dedi. Tahrik-i Cedid ne demektir dedi. Misyonere telefon etti. Ne demektir bu dedi. Ona açıkladılar. O zaman 10 gün özellikle hatırlatmaktır Tahrik-i Cedid'e. Babası çok zengin bir kişiydi. Zekat ve diğerleri ödemekte zayıflık çekmekteydi. Babası öldükten sonra birçok hayvan onun tarafına geçti. Fakat Allah Teala'nın yolunda harcamaya dikkat etmiyordu. Misyoner ona hatırlattı. Tahrik-i Cedid'e fedakarlık olarak hayvan verdi. Birkaç gün sonra rüya gördü ve rüyasında hayvanları ölüyordu. Çünkü o çok geniş bir çiftlik hayvanına sahipti ve çok üzülmeye başladı. Rüyasında dua ediyordu. Ey Allah'ım benim hayvanlarımı koru diyordu. Bunun üzerine bir ses duydu. Çünkü Tahrik-i Cedid ile hayvanların canlı kalacaktır bu zamanda. İlk Bismillahirrahmanirrahim diyordu ve sonunda ismi yazılıydı. Uyandı ve misyonere söyledi. İlk olarak Bismillahirrahmanirrahim diyordu ve altında da kendi ismi yazıyordu. Başka bir şey okuyamamıştı. Tahrik-i Cedid fişini görünce rüyasını hatırladı. Bu onun imanını artırmıştı. İşte Allah Teala insanları böyle yönlendirir. Tanzanya'dan yerel misyoner, yeni bir Ahmedi yaşlı kişi Ramazan Bey çok Tahrik-i Cedid'in büyük söz verdi. Bunu çiftliğinden alırdı. Yağmur yağmamasından dolayı hasat olmamış ve ürünleri vermemişti. Ramazan Bey daima düşünüyordu bu verdiği sözü nasıl yerine getirecekti. Bu son derece huzursuz olduğunda Tahrik-i Cedid ile ilgili olarak akrabasından telefon aldı. Uzun zamandan beri benimle hiç ilişki kurmamıştı bu akraba.
sana bir miktar para gönderiyorum diyordu. Bunu evinin ihtiyacı için kullan. Bu yaşlı kişi parayı alır almaz derhal misyonere gitti. Söz verdiği miktarı ödedi. Hatta verdiği sözden daha fazla ödedim. Bu bütün Allah-u Teala'nın bana verdiği bir nimettir. Bu nedenle ben verdiğim sözünün hepsini ödedim. Bu fedakarlıklar hem yeni Ahmediler tarafından yapılmaktadır hem de yaşlılar tarafından. Allah-u Teala onlarda fedakarlık yapma hissini yerleştirmiştir. Bu bugün bile hala devam etmektedir. Şuraya bakın, bir taraftan muhaliflerimiz cemaati kökünden kazıyıp ortadan kaldırmaya çalışmaktadırlar. Cemaatin nuru bu muhaliflerin çalışmalarıyla, çabalarıyla söndürülebilir mi? Ne kadar çabalasınlar, onların sonu daima başarısızlıkla sona erecektir. Ahmediye cemaati dünyanın her tarafında, her yönünde olağanüstü fedakarlıkları sergilemektedirler. Tahrik-i Cedid 2. Halife Hazretleri tarafından başlatılmıştır. Düşmanlar cemaati her taraftan sarmalamışlardı. Cemaatin resmi kişileri bile muhaliflere yardım etmekteydiler. Tahrik-i Cedid'in amacı ancak tebliğ vasıtasıyla gerçekleşir. Bütün dünya ülkelerindeki Müslümanlığın bayrağı Ahmediye cemaati tarafından yükseltilecektir. İslamiyet'e girenler Ahmediye cemaati tarafından gelmektedirler İslamiyet'e. Bütün bir iman yükselten olayların hepsi burada anlatılması mümkün değildir. Tahrik-i Cedid ile ilgili yine tarihi olaylardan bahsetmek istiyorum. Birçok kereler fitneler yaratılmış, huzursuzluklar ve karışıklıklar çıkartılmıştı. Özellikle Ahrar denilen bir grup cemaate karşı ellerinden geleni yapmaktaydılar ve cemaati sona erdirmek istiyorlardı. Cemaati yeryüzünden silip atarak, hatta Kadiyan kelimesinin bile ortadan kaldırılmasını istiyorlardı. Kadiyan'dan her biriketin sökülüp atılmasını istiyorlardı. Kutsal yerler ve Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in mezarı bile bozulacak diyorlardı. Hükümet de bu muhalifleri destekliyordu. O İngiliz hükümetiydi o zaman. Bu karışıklıklığı, bu fitneyi sona erdireceklerine onları destekliyorlardı. Bu tarihi gelişmeler içerisinde Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri bir program hazırladı. Böylece mali fedakarlığa dikkatleri çekti. Bu 1934 yılıydı. Kasım 1934'tü ve bu programı niçin yaptığını açıklıyordu hutbesinde. Cemaatin samimi üyeleri yazmaya başlamışlardı ve bütün fedakarlıkları ortaya koymuşlardı. Hz. Müslim Maud son derece memnun olmuştu ve ben açıklıyorum size diyordu. Cemaat fedakarlık yapmaya hazırdır. Bazen fedakarlıklar uzun olur. Uzun fedakarlıklar yapmak zorundasınız. Çocuklar da bu fedakarlıkları yapmaya hazır olsunlar. Onlar da hazırlansınlar. Bu sadece erkeklerin değil, kadınların işidir de. Onlar da sorumluluklarını anlasınlar. Her Ahmedi için zorunlu değildi o zaman, fakat olağanüstü fedakarlık cemaat üyeleri tarafından ortaya konulmuştu. 1934'te Hz. Müslim Maud özellikle fonu açıklamış ve biz muhaliflerin planlarına onların yaptıkları karışıklık veya onların yaptığı gibi fitneler gibi cevap vermeyeceğiz, fakat tebliğ vasıtasıyla onlara cevap vereceğiz demişti. Çünkü biz tebliğin hakkını yerine getirmedik ve muhalifler de bu fırsatı fırsat bilmektedirler. Onun için ortaya koymadığımız bir planı koyalım.
Ahmediler elinden gelen gayretleri yapmamıştır. Haklar daha henüz yerine getirilmemiştir. Hz. Mesih zamanında bir program yapılmış ve bu reformasyon ve fedakarlık seviyesi yükseltilmesi ve mali fedakarlık yapılması için 27 bin rupi toplanmış ve Allahü Teala bu cemaat vasıtasıyla insanlar arzu ile dolmuşlardır ve zamanın halifesiyle 100 bin rupi bir yıl içerisinde toplanmıştır. Ve mali fedakarlıkları Ahmediye cemaatinin üyelerine bakıldığında o zaman bu çok büyük bir fedakarlıktı. Ve insanlar fedakarlık yapmaktaydılar çocuklarına, ailelerine yaptıklarında fedakarlık yapmaktaydılar. Bunun örneği son derece nimetlendirilmişti Allah tarafından ve tebliğ mesajı açılmıştı ve bu fedakarlık vasıtasıyla onlarla sınırlanmamıştı. Bugün bile daha nesiller bile bu fedakarlıkları görmekteyiz. Yine belirttiğim gibi bütün fedakarlıklar yapılmaktadır. Bu insanlar, mali fedakarlık yapanlar da kendi hayatlarını din için adamışlardır. İslamiyet'in mesajını yaymak için uzaklıklara gitmişlerdir. Bazıları hapise atılmışlardır. Başında Hz. Mesih Maud 10 yıl için yapılmıştı. 3 yıldan 10 yıla çıkarmıştı. 10 yıl tamamladıktan sonra çok olumlu sonuçtan dolayı birçok insanın daha fazla fedakarlık yapmak istemesinden dolayı bunu da daha da uzatmış ve sonunda kalıcı bir hale gelmiştir. Bugün şahit olduğumuz bu durum öncülerin çalışmalarından dolayıdır. Onların fedakarlıklarından dolayıdır. Allah-u Teala onların fedakarlıklarını kabul etmişlerdir. Yeni Ahmedilere rüyalar vasıtasıyla onlara fedakarlıkları belirtilmiştir. Yine belirttiğim gibi ilk öncülerin fedakarlıkları ve onların gelecek nesilleri de unutmasınlar, kendi atalarını unutmasınlar ve kendileri ve kendi çocukları da aynı fedakarlığı yapma arzusunu yerleştirsinler onlara. Allah Teala'nın lütfuyla daha fazla fedakarlık yapmaya götürsünler. Bu öncü bireyler 5000 kişidir ve onlara defter evvel denilir. Yani ilktir. İlk öncülerdir onlar. Onların gelecek nesilleri bu ilk öncüleri unutmamaları gerekir. Fedakarlık yapmakta zamanın sonuna kadar onlar adına, o öncüler adına fedakarlıklar devam etsin. 5. evreden de bahsetmek istiyorum. 2. Halife Hazretleri 2. evreyi açmış. Sonra gelenler buna katılmıştır. Bu 2. evreye katılmışlardır. Bu dönem 19 yıl olacaktır demişti. Ondan sonra her 19 yıldan sonra yine 19 yıl ve 19 yıl 19 yıl olacaktır. Bu nedenle 3. evre ben Fifth Angel'ım 5. evreyi ilan ettiğimde dikkatleri yine bunlara çekmiştim. Elhamdülillah bu öncülerin adına bazı kişiler onlar adına ödemektedirler, fedakarlık yapmaktadırlar. 3. evre 3. halife zamanında başlamıştır. Bu 1964'de olması gerekirken 2. Halife Hazretlerinin hastalığı nedeniyle ilan edilmemişti. Bunun için 3. Halife Hazretleri 19 yıldan sonra ben bu yeni evreyi ilan ediyorum demişti. Esasen bu 2. halife ile ilgiliydi. Allah-u Teala bundan dolayı beni de nimetlendirecektir. Bu 1966'da ilan edildi. Esasen 1964'te başlamıştı. 1985'te 4. halife zamanında 4. evre başladı.
19 yıl sonra नवंबर से जारी होगा। फिर 1985 में ve o 2004'e kadar devam etti. 19 yıl devam ettikten sonra ben 5. evreyi ilan ettim. Bugün 19 yıl geçti şimdi ve 6. evreyi ilan ediyorum. Şimdi yeni Ahmediler, çocuklar, yeni doğanlar bile daha önce fedakarlık yapmayanlar 6. evreye girsinler. Cemaatin idarecileri buna göre devam etsinler ve bunu uygulasınlar. Yeni daha önce ki halifeler evreyi açıkladığında 3., 4. ve 5. evreler başlamış ve bu devamlı olarak kendi dinimiz için fedakarlıkta bulunalım. Yeni doğanlar için 1. dönem geçmiştir, 2. dönem geçmiştir, 2. evre geçmiştir, 3., 4., 5. evreler de geçmiştir. 7. evre de geçmiştir. Biz fedakarlık yaptığımızda yeni doğanlar ve yeni girenler bütün bu evreler geçtiğinde 5, 6. ve 7. evreler geçtiğinde biz devamlı fedakarlık yaptığımızda bu örneği sona erdirmemiz gerekir. 2. Halife Hazretleri bu insanların iddiası maneviyatımız şimdi sona erdi ve inancımız zayıfladı derler. Tahrik-i Cedid'in evreleri sınırlı değildir. Aynen gökyüzündeki yıldızları sayamadığınız gibi Tahrik-i Cedid'in de evreleri sayılamaz. Allah-u Teala Hazreti İbrahim'e dediği gibi sizin nesilleriniz sayılamaz. O çok büyük hizmet etmiştir din için. Tahrik-i Cedid'in de benzerliği budur. O insanlarla değil, dinin ilerlemesiyle bağlıdır. Onun için eğer kaç tane kaldı derseniz o İslamiyet'in gücüdür. İşte bu yaklaşım her Ahmedi daha ileriye gitmeli ve fedakarlık seviyesini göz önünde bulundurması gerekir. Allah-u Teala nasıl bunu nimetlendirir bu bireyleri? Bununla ilgili örnekleri verdim. Bu Allah-u Teala'nın yaşayan örneğidir ve bir ilahi bir programdır. 2. Halife Hazretleri Tahrik-i Cedid ile ilgili olarak bir yerde vasiyeti de buna dahil etmiştir. Tahrik-i Cedid programı, ben bunu kendi sözlerimle söylüyorum ki bu vasiyeti güçlendirir. Bu mali fedakarlığın temelini güçlendirir. Bunu daha da ileriye gitmek ve daha da ileriye yürümek ve insanları birinden öbürüne bilgi vermek ve büyük bir program gelmektedir. Bu da vasiyettir. Vasiyete bağışlayanlar 2005 yılında vasiyet planıyla hilafetle çok büyük alakası vardır. Onun için fedakarlık seviyesini daha da ilerletmek gerekir ve buna dikkat etmek gerekir. Ne kadar buna dikkat ederseniz Allah-u Teala Ahmediye cemaatinin üyelerini buna iyi, zengin olanlar buna dikkat etsinler, daha da çok dikkat etsinler. Mali durumu daha iyi olanların kendileri için geliştiklerinde geliştirsinler durumlarını ve buna zengin olanlar dikkat etsinler. Şimdi geçmiş yılların bilgilerinden bahsetmek istiyorum. Tahrik-i Cedid'in meyveleri geçmişte sınırlıydı Kadian ve etrafında. Şimdi 2020 dünyanın ülkesi
9300 cami, 3000 küsür misyon evi ve dünyada birçok misyon evleri ve camiler, muallim sayıları bütün dünyada 5000'den fazladır. Bu da kalite de yükselmektedir. Allah-u Teala'nın lütfuyla Kur'an-ı Kerim'in tercümesi 77 dilde yapılmıştır. Ahmediye Müslüman Cemaati'nin kitapları basılmış ve tercüme edilmiştir. Birçok görev yapılmaktadır bunun vasıtasıyla. Bu Tahrik-i Cedid adı altında. Tahrik-i Cedid'den dolayı ve diğer mali fedakarlıklar da vardır ki fakat Tahrik-i Cedid bunda çok önemli rol oynar. Allah-u Teala'nın lütfuyla. Şimdi yeni yılı ilan ediyorum. Tahrik-i Cedid'in 89. yılı 31 Kasım'da sona erdi. Şimdi Tahrik-i Cedid'in 90. yılı başladı. Ahmediye Müslüman Cemaati'nin lütfuyla 17,2 milyon Tahrik-i Cedid'i vardır. Bu 789 bin daha fazladır. Milyon daha fazladır. Dünyanın mali durumuna rağmen Almanya daima birincidir. Ve bu onuru daima tutmaktadır, birincilik onurunu. Daha birçok Pakistan'da para birimi etkilemiştir. Bütün dünyada da öyle. Genel olarak fedakarlıkta ilerlemişlerdir. Pakistan'ın dışında ilk birinci Almanya birincidir. Herkesten ileridir. Birinci. Ondan sonra İngiltere, Kanada ve Amerika'dır. Üçüncü. Dördüncüdür Amerika. Beşinci Orta Doğu'dan bir ülke. Altıncı Hindistan. 7 Avustralya. 8 Endonezya. 9 Orta Doğu'dan bir ülke. 10'uncusu ise Gana'dır. Gerçekten para değeri düşmektedir. Buna rağmen Gana 10. pozisyondadır. Küçük olan cemaatler Kazakistan, Georgia, Ireland, Afrika'da Gana, Mauritius, Nigeria, Burkina Faso, Tanzanya, Gambia, Uganda, Liberia, Sierra Leone, Benin. Buraya katılanlar 1,6 milyondur. Güney Kore, Jamaika, Kırgızistan, Zambiya, Nepal, Gana, Kenya, Tanzanya, Kongo Kinshasa, Kongo Bezeler, Nigeria, Senegal, Ivory Coast ve Orta Doğu'dan bir ülke. İlk Almanya cemaati Reudemark, Rothko, Gil, Eisenberg, Kannenberg, Neuss, Neda, Cologne, Mehdiabad, Feresheim, yerel amaret Hamburg, 1. Frankfurt, Gresker, Wiesbaden, Disenberg, Ristadt, Wesseling, Marfordon, Waldorf, Darmstadt, Mannheim, Beytülfütür, İslamabad, Midland, Merkez Fazıl ve Behtül İhsan. Büyük cemaatler Farnham, Westerbork, Southchim, İslamabad, Walsall, Ash, Gillingham, Aldershot, Bradford North. Küçük cemaatler Spen Valley, Swansea, North Wales, Newport. Kanada'da amarat arasında Vaughan 1. Calgary, Peace Village, Vancouver, Mississauga, Toronto. Küçük cemaatler Hamilton, Ottawa East, Bedford East,
Hamilton, Milton West, Montreal West, Western, Westford, United States America, Maryland 1. North Virginia, Los Angeles, Seattle, Chicago, Silicon Valley, Detroit, Houston, Oshkosh, North Jersey, South Virginia, Central Jersey, Dallas. Hindistan'da Pakistan'da genel olarak Lahore, Rabah, Karachi, Faisalabad 1. Gujranwala, Gujarat, Amarkad, Hyderabad, Mirpur Khas, Rawalpur, Kodra, Azad Kashmir, Kotle, Azad Kashmir ve Jalham. Para toplama bakımından Model Town, Lahore, Amarat Daruzikr, Amarat Azizabad, Karachi, Multan, Beytülfazıl, Faisalabad, Gujranwala, Quetta, Peshawar. Küçük cemaatlerde Gochri, Sheikh Bağdat, Sind, Kadian, Hyderabad, Bindi Kundri, Navazabad, Shelpur. Hindistan'da 10 Kerala, Tamil, Karnataka, Telangana, Jammu Kashmir, Odisha, Punjab, Bengal, Maharashtra. Bağışlama, Tamil, Kadian, Hyderabad, Calicut, Manjeri, Malappuram, Bangalore, Kolkata, Kerala, Karang. Avustralya'da ilk 10 cemaat Melbourne, Longbarren, Melbourne Warwick, Maston Park, Canberra, Adelaide West, Castle Hill, Brisbane, Longrees, Parramatta, Melbourne Climb. Bütün bunlar Avustralya, Allah-u Teala bütün bu fedakarlık yapanları bütün gayretlerine nimetlendirsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر